Hey, well, all right. So, Lord is naar achter vast. No, you're loud. Sure, now, ring a meister maiden agus, you'll affect her duty. Agus ni o'r number while ago. Jeez, you're frigger sin tadig me shar wall. I know, the fight some good care that. What could the answer in ish? I need to see sugar. Could talk a taggy kid came elle. An rud ra malpug fwy filiocht an filish o garmon of darnoi. Na, garas yw nom, pug se leir or control. Ach, dan bos, is begadish geleon. Hallo? Oh, hello, Tessa. Huh? Als je niet gaat meekan, moet je verbod. Agus, nacht jou nou licht niet toescherm, dus je het nu eens niet roep, hè? Ik ga nog maar thuis ook gebeld aangaan. Dat meer toch weer als naar roen. Tja, heb je zo'n goed goed doen met heen? Hè? En dan goed zeggen, mag mij foutje, roet eens. Keer meer foutje. Kijk je nou maar zijn. Hè? Zeg je maar bootje. Right, slaan, goodbye. Hey, kan het zien ja? Wel, jij hebt gedaan als dat zo kun ik je nog lang niet laat. Verplug het. Kom je wat? Zo, hoe zal het alleen nog? Oh ja, ta. Zo Steve zegt? Ta, kijk er damaged merchandise niet ja. Kan ik eerst het damaged merchandise? Voor ze shiner mobiel toch zo train naar de raid. Moet je maar even in de zien. Hoe is het een beetje als een balig in je voet? Geen maar laat zo'n pronten van je tijd wat je van alles gaat. Om bouwdien. Wat bij die nog. Nee? Je denkt niet maar met die wat. Ik heb de haal nog graag in zag. Je denkt niet. Wat ik wat jij doet is het. Je moet graag in zien, maar als het echt zo in die gewoon. Agus níor samo háluga héir car a síbáí, u díidir nach réid do gúir éis lístí. Uair sé ché grosí, níle. Uair ín chubitrocht. Bhí sí scopaí le ag ní yogaí. Us uair sé ché leí. Heasta corfahób le go isteachar in Ilan ríochta. Má tera iní rion Ilan go le pósús, bhí chuidir fáte go máine seach, dígid. Agus bí het nach chuile chorchatá an goisteach in an bríochta. Hey, tá máte páce rád. Hello? This is Vanessa Barrett. You installed a lock for me last week. Yeah, that's right. I was wondering, did you have one that was more secure? No, I don't mind the cost. And that's the most secure one, is it? Could you do today? It's an emergency. Yeah, I'll pay an emergency fee. Okay, thanks. Slán. Waar je dat goed koud is, dus gaan we het moet je die hele. Dus wanneer je het kan kunnen tassen, kan kunnen parachutes worden wie toch zijn. Ah, wie zei zo te naaien. Wie zag morgen garibe.
Man mar go doghan sé sin tííad. Gus an nuas le bú sin go réirí chéile in nuas gus an nuas agus an nuas go daní sé díire in le. Díirech an nám le na bainis. Nes? Bhfuil is étain ceú bhaim sem scéil se. Nílas, bhfuil sé mis chuite. Dína sí oginn seo réir. Ug sé éis chocha ríist. sé a dúlumm sa gur teachtan seniu. Us sé gar chochuút éisi ígin tú. Ach dú sé a seá leit. Neir bheith tú goile chola chuúlíte níos mú an chocha chuút leit siir sa siúmra. Agus neir gefas nó mátar samach go bé sémas na kiltanda é dú. Í cá bhanstar bhuiiste scréad deis le rístiid. Go dúna bir. Nis, dúir tú leit a bhhaile chorachín. Mu sé mai féirí nó, go rámach ríid. Nis, nach deas scéil lei sé? Mai féirí. Bastard, go chuntasúí. We can appeal the assessment of your but I would advise against it, It's an open and shut case, Sgrad wine, you bastard. Could you get a smidge? Oh, no, Chigiel. Dreid cwrdd yn chuntasúra. No. Wel, ceir the ball o hyn mas yna fean. Lor mit leis wank. Beheart me ma jabalta margas ja hakrú leha. Margast. Carw miliwn. Bwyd ysad cefyd fe chlyn i gael eisiau sin? Fach mae srari ac o bod chydel o'r syl. Ond sy'n ydyn as mwyti marsin. Na rawr bi a logyn. O, ni dy saman is. Ni hedjed yn tîl ffosa. Lawr yma le maliki. Oh, boy, Dad. What's your eyes? Sé na túla síd, muine a choíní fi donna gacha. Sin ítach. Cúil mé gitil? Ach, ná déana héimes befrelam sa cop an té ach tá defar mar char ráis bhile agus cá mé sin thuirte ráise go bhthar freisin. Tu me ar cuatla cin teile. Ó hebí go díras tú henna dóí, sa éana sáras ha. Bei me sin seo gúnaí. Bhil, cheanna sé bu capáil. Níor cheanna. Tá mar a chuíará. An price. Beidir go bnach í ára, mar rud a cheanna tar go dtír díaltar sír sa deire. Hí muis díréitna orm gur amach go rála is achta méid damatá tú caiile ó sin. Tá tú déna an wahascó. Mín fáte sa ní gúnaí. Ní bhíon, ní ar agus tromlí amháin ag an nóhearnach a bhí sin se ar chuirtead. Mar tú sin héin. Fairpléigeid is ach leir le etna freisin. Mar an más rin se go chu déin. Well ar a líad thug tú seanstí a taobh féin gan scéile insint. Má nach niomní mar a códaín? Well, tuige mo chuí nairín tú ach dáiríre ceap gomeach tú bhaid níos fearras a bheith tá maithúna sa thuirte. Sin rinne me se agus maith mo bhaid níos ásán am héin ó chuin. Ó sin nach chuí. Chula chun anú sa bhealach chuí. Creid me ghfuil fear áféile ar etna faoin na rudaí a rinne sí. Mar hir áín mar dearach a seinintram ní á áfeil a díomh náham. Hi. Hi. Ro, dinner agam. Fee? Kirtan. Lamb. Tá sé dorchas sin seo. Come let me chas mar solas. Is cuma. Bhfuil tú áráit annacha? Tá. Right, well. Ní mór am gáil isteach mar bhéla. Fór mé tóir na teistin inniu. Ceir dúirt siad.
Negative. Buchas le dia. Níl mé ná an stoppa ag cuimhnú. Tá mar bhd ag go fór mé an test déanta níos tuaisce, béidir nach mé céirt rééis dul le haid abortion. Well, bhfuil tú chun é inseach daí anis faoin tora? No friggin' way. Ní éidean. Ach go nó méid a fór mé an scéal. Níor stop mé ag smaoine bhéir. An aíonn tú go tú réil a bheith d'athair. Níl is agam céir d'atríam se. Ní rá ceachta againn ag éirí an páiste. Tá mé cinnte faoi sin. Agus ní rámuid fiú có de riire sin faoi dul amach le chéile. Ní rá annach pí a crack. So, céir tá mí ceart mar sin? Catholic guilt? An méidir dúirt Nancy? Ní há. Níl is agam. Bhí sí ceart ginmhile a áil. Ní léon dátarm faoi sin. Bhí mé sásta nuair dúirt sí gur ban é a bhiúthú. Ach fós. Níl mé ann stoppa ag smaoine bhéir. An áfeil ortar níos go neach sí rí leis. Níl. Níl is agam. Níl is agam conas atríam. Just atríam difriúil. Ciara gur míle mád díobh fiochtasteach an núma deire. Níor sé cis am gáil amach chuir a chuáin go chur Vanessa Brewer, sa ná ní hásacha dálaí chuir isteach go gaile. Barlam hen bheith ggóil thart a teanna ríireach. Sna chuí? Right, cloutini, the wipes, the cream and seo, budel a chin agus chadédi colata, okay? Bernie tá má tá, níl dí chéidir ag má airad Evan. Yeah, tá sam. Má go donna nach chuil. Oh, pas go bin a míhal. Is a wondra ceta go mo chuineal. Tá má eisná go isteach go go chorchaman, sin hecht a reis, Vanessa fixús go isteach go sconno. Sounds more like work than a night out. A bhfuil ceart am Evan. Ceisiúta go rá. Brianna, tá idir a chorchaman an sin, má hálín táide. Is ní hogmach mis swat. All right, sláán is Evanín. Spit go mág hir nach mé? Bye. Má bocha. Right, feic má bá se. Slán. Slán. Aber slán. Well, ní lánach na héananig zo héanaan is Evan. Mas tú go dtíananas mu tá? Fita mód leabhar léamh ar bhil atá sin. Tú fáilte go mór nach bhfuil. Evan Mista. Hi. Isa. Bhfuil ban nach réití. Cá Steve? Musgur. All right, okay, just have my roast mersin. Fí na bí wat. Ní bhaid, chuir straachtain. Kom chu. Well, Eddie. He'll make her all gang, Gian. Ó tá cúpla le bailile fós. Well, dúirt mí le chaí gaiith siad a bheith máile ar a bheith héanana clog. Bhí siad a mu gotí a trí clog ag an deir seachta. Tá sé sin róhearnach do chaí séhlí dé díis. Tuigh an peimidreis ná. Tásúlám go mé. Right, was right saying A héanana clog ar an journey. Oh, that's am dead. Slán. Táháinna go. Don't flatter yourself. Bhí sé mar sin le chola Oh, man. Thanks for the warning, then. Hi. Hi, Steve. Study with a Ferocia. Honey, my heart too. Should I spoil that? Hi. Well, you're kind of low on like a disco, so would you go and see how you get those? Yeah, cool, yeah. Oh, no way. What was your diagram just a pub? It was a crack, Halsey. All the more reason, Rihanna. Yeah, come on, Rina. That's a column after Angela to Meshkul on a bit of finish. Yeah, agus mín dústa beag hána le cad amach. Tá shád chuna bhar finish. Oh, come on, says take a walk on the wild side. Okay. That's súil dead ban as bhuineag na taide. Barn sí as a gar agus. Is an corcha bháil timp le cháin ar a chéint. Yeah, take him on.
Ladies first, Marjorie. Thanks. Oh, Híle, bhí bheag na ghearna mid armad. Siad é an lechar don glas nú. Glasúr? Má tá sé go maithí gan bhena gcónaí Fort Knox? Sca tí bhí contact leis lás a fuirtin tean so heart? Tá ceann seo níos fearr. Sí hásanse? Á ná bh cím níor behirt fa sin, tí an heicní os. A go tí? Bhna crown jewels hir sa teama go take tí? Ní, lach... Tá cúnta sí an heicní is sin seo agus airigad agus... Ó sinní Bernie in isisiú an caiimi se ri, feici mar bailthú, oké? Má tá sí sinna dúil gan dóid. Tá ráid, tíh se se? No, tá fáiste. No, mis dar a ram se se? Níar tú dar a chunin é do chéin agus mu sé gíchas. Na bacla se? Níl íon cheú míich le chuid airigad sa bhfuil. Sorry. Is féidir leat an céad round eile ála dí, okay? Níor cáhat is snína, tá jab ansúil, tá? Ó, gus níl unna caní bheith go scoile. Ní a bhí geirtem. Ó ja, céird bhí geisiad má hain. An dúil an tí. Ar ní si róhana. Má tá. Dair le mé chur síos faoi dhearú. Is 3 scéal. Níor le tú bedtime stories lumsa íbnar mé beag. Níor ceap mé go bhecin an lá go mé a dhéana le páistí eile. Mocking is catching. Fan go méid us riacht céine. Catart. Táda. Ní tada é. Catá carastad. Ní bhuiinn sé leat, oké? Buinnen sé lum. Stas me griffór. Níl mé dáil. Thug me fi dearag ar bhrod a cinint mí cartla garad. Fís a fannacht go dtí go raibh tú réig labhart faoi. Níl táda le leir faoi. Buinnen sé seo le Vince. Ní bhuiinn. Oké, bhuiinn. Níl is agam cúirta ceir leis an mar tugin. Bhín rud í goraig bra ar fat tamil agus an sin an céad rud eile wham! Caitheann sé rud éigean mar de blú agus titin rudaí as a céile. Just ní agam cin fágan dhéanaan sé sin. Fear of commitment? Chuir tú an rud céine me lesan, nuirí? A chur. Go me leis céil. Obviously, bhí me mí cheart. Nis. Oh, gurmad. Búthag mach méhall smaile nó de be. San siad le haideach is cruniú chórchamanach. Go handú níanana teád. Seans gofuil míhall míle or níos bharna an láiseach go curla chéile. Yeah, seans. Leas gur beisi nach chuirla commissionary ioncum ar haig. No, ní ras. Scosal gre sé cáilbrú leir feit tamil. Ag tuairt ólas dóibh tips míle sam. Agus ag deire ar bhí nócha nachab rug siad ar gel. Na ríide? Well, tá go leir daoine timpach an aim all rud mar sin. Frigiad. Tá spáinte sin a méid misnach atá ag míhall. Níor lig sé de duine ar bith é a stoppa a ghialtas a wintas taig. Cin fá, mé all ar betre trúlí be? Se. Agus an isis leúna dé, caiile sé an bob. nó beidir go ggurí siad sa prisúné, náid becheart ó a bheith. Hés mo chuid iirechtaí agus anró ar fad. Sé míhall. Dark Horse. A rugur haig sa deire. Vanessa, cyn rhaid tasa? O, tada. Tada. Here, tea. Yeah. Look, Rihanna, tá bránar go híime chun tosaí le éideach. I mean, you're my girl see some mac le Cyclops boy. I mean, ceap sé gur me gur a fógan úd cíns. When you build a big gap session. I mean, if you all grana se ver bot gan ihe. It's gone far bedless. It's let dessa. Och, ceap na shifted this on my hen.
come on, Miranda. I mean, ní mar amach má go. Golia, bhí time ítacham, as go amach lí uair bit as I ggéire. As tá éirí tá, you know, I mean, tá crack on. Ach, just... I chéir that I'll pick him at date hain, okay? Hamadúnte! Hamadúnte! Tú chéad atá. Cir tá bhaid? Come le má go isteach. Tháiní cuma ach tá dúnte. Fed na sinna chin tú. Cáhfuil Angela san staff. Tá siad na gola mar tá dúnte le tamil. Cir sa deall tú dhéanana? Cir tá bhaid? Deocha be? Óní ha. Well, sin tuiscinnte tá amsar na cuasaí sin is nach gra le bleachtaire le feidir phobalnaí. Go bine dúalgus san gnááta. Tuair me se airad am a gratha hain. Ó, tá go mai, ach tá me cheapar is nach chuil cead fiúháin ag de léidir sa bheith an harta dena harassment a bheith hagann bed ar bhuioine córa. Law-abiding citizens mar dean dlí agus déan cosíd í na fút. Bheach. Cud é sin? Ma bhaid. Nílim sé duty inis. Agus maidir le harassment, ní harassment é seo. Ar bhaile harassment éiscint. Seo de chud harassment. Tása gom cut ar siúla agat. A ddigann tú mé. Má dhéanana tú iad agus féchan tú bháin a dro Vanessa a rís. Beige sa gom. Beide go me me chót. Níl sam sa dealca fé bhfuil tú caint, ha? Ní annach. Ní annach. Focail Vanessa na má ocalsa. Ní le nína seice. Fianna se. Fianna se. Cé dúirt faic fí fianna se. Ní dám gur go ddigann tú mé an éair. Tá má bhaid an son. Ní cuairt ifigúil é seo. Tá sé seo pásanta. Tá daoine ann, cárdilam, Gardaí. A thuirigh máid agus mionna gur áhas leo aníthe ar fád a nacht. I gimmert Gardaí. A ddigann tú as mé? Ha? A ddigann tú? Fan amach chuatha. Má ceapan se go bhfuil si am mhail an éachar, agus go bhfuil buinte gutsa leis. Tám se rá leat. Ní bheith tú ábalta déana mé cínte. Dachar íana a aine eile riamh arís. A ddigann tú mé. A ddigann mé di chéile. Bhfuilín te báid carama. Í me mo a lí chantúnaí bancerí sin díon seo chun ar géan. Bhainil tú go léite bíneis.